Y Joao Miranda, defensa di seleccion di Brasil cu a keda elimina di Copa America, ta na Inter Milan pa haci testnan medico despues cu a keda confirma cu Atletico Madrid a laga e brasileño bay como hungador presta pa un temporada na Inter. E comision di beroep di Aruba Basketball a yega na un decision y Playoff Junioren a reanuda den Sporthall na Santa Cruz. E serie di junioren ta empatá uno uno entre Aruba Junior i Esso Highs. Despues di un break di dos siman pa trata kaso di protesta e di tres wega a tuma lugar ayera. Promer half un wega pareu. Promer kuarto Aruba Juniors ku ventaha di un punto, diesseis diessinko. Di dos kuarto ambos team a skor diestres punto pa e wega bira bintinuebe bintiocho pa Aruba Juniors. Di tres kuarto Aruba Juniors ta anotá bintiseis punto pa tuma ventaha di sinkuentisinko pa sinkuenta. E ultimo quarter, e muchanan di Aruba Junior a sali brabo y ta anota 26 punto contra 15 di Esso Highs pa e partido finalisa 81-65. Top scorer pa Aruba Junior Chris Placencio cu 19 punto, Maheis Melchior cu 18 punto y Juan Hernandez cu 17 punto. Pa Esso Heights, top scorer Oscar Benito cu 28 punto. Diaranson Costa sigui na YMCA na San Nicolas. E otro wega ta planea na YMCA ocho or. E sitingo di cinco wega ta planea na Aruba Juniors. Y despues di junioren lo tuma un break chikito y despues a klas lo cay den? Eigenlijk e plan ta no tin break. Ami ta den ABB no tin break. Dus nos ta bay purba prome cu nos echt bay vacacion haci un meeting cu e coachnan cu ta interesa pa A klas. Anto ban sinta na mesa anto wak kiko nos por hasi. So wak, ABB ta traha pa tur hende. Asta si tin veterano mes no por hasié. Dus a klas nos tin un plan pa nan, nos djis ku sinta ku e coachnan anto wak kiko nos por hasi p'e. Pero sigur ami ke hasi un A klas. Sí, sí, pasobra un A klas ku dos, tres ekipo so e ta bon tampoco. Mas ekipo lo ta mas mihó, no? Esei ta e plan. Ma ma papia ku un par di coachnan, nan nan ta prepara di un open klas, dus tin basta regla ku nos tin ku bai Dobla pa sesa. Tin e regla ku tur club, tur team mester ta den un club, anto tin hopi club ku no tin A klas. Dus ya, nos tin ku bai wak si nan ta willing pa laga gewoon e regla ei kai, djis pa haña kuater of sinku team. Ami ta willing. Mi ta kere ta na benefisio di basketball. Korekto. Anto un otro kos ta eigenlijk e referee-nan. Dus nos tin ku buta hopi regla, pasobra ya, mi sa bai wak ke a pasa den un wega. Nos tin ku bai buta reglanan strikto pa e referee-nan tambe, pa no tin zundramentu, pleitamentu. Dus nos tin ku bai pa atras ègt nos tin ku bai sinta bon, pone reglanan apart, si nan zunda refri a pleita a pusha refri ey straf duro. Straf duro. Nos tin ku bai bon. Nos spera nos haña mas tin pa A klas. No pero sigur nos tin bai hasi nos bes. Mester tin un A klas pasobra e muchanan mester wak un nivel mas alto pa nan sigui. Nos hungadornan di biliar cu lo representa Aruba den Campeonato Panamericano di Biliar a cumsa train y hunga torneo mainta trempan ya cu na Argentina weganan ta cumsa den oranan di mainta. Ya, manera mi ta bisa, weganan na Panamericano hopi biaha ta cuminsa nuebe or of dies or di mainta y nos no ta custuma cu esey, dus e aña aki nos di wel bo sa ban cuminsa dies or di mainta tambe ya bo ta haya e feeling mas con ta hunga mainta. Tur hungadornan ta den training nos ta bisa? Si, práktikamente nos tur ta hungando awor ke ami ta hungando, Wolf ta hungando, Dito ta hungando, Ray ta hungando, ke men nos ta dos siman a falta, dos siman di basta ora pa dia, mi ta kalkula un tres, kuater ora mínimo loke nos ta train pa dia i pa bo tòg yega na un nivel ku ta ku ta apsetabel pa Panamericano e ora, no. Komo presidente, ta satisfecho kon kada hungador ta prepará nan mes? Sí, kada kada hungadó liba nan mes. Ora mi ta bisa manera Wolf tin un mesa na su kas, Dito tin mesa na su kas, Ryan tin su mesun lugá, ke nos tur ta train huntu kinanan i i ya ta e ta un sakrifisio, mi ta bisa hopi ora ta bai den dje i pa bo tin un bon performance anto, no. Spera bon resultado? No, nos ta spera un bon resultado e aña aki tambe, mas como mi ta bisa e nivel aña pa aña ta creciendo mas, e aña aki mi a wak e lista di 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 hungadónan, e listanan di pais cu ta enorme e aña aki, ta segun mi un trinta pais ta participando e aña aki, ke men sowiso bo ta bay tin riba shen y pico hungadó hungando y tambe un par cu ta purba di clasifica tambe, ke men e no ta e no ta bay ta facil y apart. Nos ta papiando mas o menos di ocho pa dies ora di di biar pa dia durante praktikamente seis dia stret ke men konsentrashon focus ta mester hopi halto tambe. Nos ta kla pa esei. Nos ta on. Éxito na nos hungadornan di biar den e Panamericano na Argentina. Nos tin ku manda un pabien na. Hobennan di Aruba cu a participa den e Guinness Street Soccer Challenge na Jamaica a termina na di 3 lugar. Ronnie, nos por a mira wega na ESPN tanto diasabra como diadomingo. Nan ta yegando e momento na aki cu nos por ta presente, pero manda un pabien pa nan, so di kere nan haci un bon papel pa termina number 3 den full ekipo di Caribe. Si. Y ta hopi isla den Caribe, no? Den Caribe, si. Pa yega toch, y el a resulta, no? E campeonato ta manera un cos nobo toch? Si. Y mi ta kere cu durante añanan cu ta bin e ta bira algo Si, mucho sigur mas ta bira algo anual, paso e tabata, ta bisa, e tabata un hit allá na Jamaica, ta tin show in between di weganan, bueno, ta tin un entertainment completo durante cada ora un wega caba. Y ta bon wega di tur e paisnan cu participa, no?